ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ ດຽວນີ້ກະ 11 ໂມງ ພວກເຮົາກະໄດ້ອອກມາຮ້ານອາຫານ Cafe Vanille Bakery and Restaurant. ມອກກິນອີ່ຫຍັງນີ້ນະ? ຮະ? I had a little breakfast. So ມາເອົາອັນນ່າ scrambled eggs, bacon, a croissant, and a baguette with a lot of butter and a lot of jam. Now I need some. ມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາກິນອາຫານຕ່າງປະເທດເນາະ. ຮ້ານນີ້ພວກເຮົາກໍເຄີຍອອກມາແລ້ວ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ມອກເພິ່ນຄິດຢາກກິນອັນນ່າ ອາຫານຕ່າງປະເທດເນາະ. ແລ້ວ ແລ້ວມື້ນີ້ ອາຫານຝຣັ່ງອັນນີ້ນະ. ອາຫານຝຣັ່ງ. ວິດີໂອນີ້ເຮົາກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ FC ເບິດທຸກຄົນເບິ່ງເລີຍ ເພາະວ່າກໍມີບາງ FC ເນາະ ເພິ່ນຄອມເມັນເຂົ້າມາກ່ຽວກັບຢູ່ປະເທດລາວ. ເຮົາຊິມາຖາມມອກເອງເນາະ ເພາະວ່າບາງຄົນກໍຢາກຮູ້ວ່າ ເພາະວ່າມອກນີ້ເປັນ one of the deportees ເນາະ ລະມອກນີ້ມາຢູ່ລາວນີ້ he's eating good, living good ຢູ່ດີກິນດີເນາະ ແບບບໍ່ໄດ້ມີບັນຫາເນາະ ແບບຕາມຢູ່ໃນວິດີໂອຂອງເຮົາ ແລ້ວກໍຂອງເພິ່ນຫັ້ນລະ. Every video he's eating good, living good. ແລ້ວເຮົາກໍຊິໃຫ້ເບິດທຸກຄົນໄດ້ຮູ້ເລີຍ ສຳລັບຄົນແບບອັນນ່າ ຮູ້ວ່າແບບ what do you need to do if you know that you are getting deported or you might get deported to Laos ເນາະ ເຈົ້າຊິໄດ້ເຮັດອີ່ຫຍັງແດ່ ຕຽມອີ່ຫຍັງແດ່ ຄັນເຈົ້າຮູ້ສຶກວ່າເຈົ້າຊິໄດ້ຖືກສົ່ງມາປະເທດລາວເນາະ. ອັນນ່າ ມອກກໍຮູ້ຕິເລື່ອງອັນນີ້ ອະທິບາຍໃຫ້ອັນນ່າ ເບິດທຸກຄົນໄດ້ຟັງໄດ້ບໍ່ວ່າ ໄດ້. But first and foremost, I'm on your video, you're gonna pay for breakfast, right? Yeah. Okay. Okay. All right. Okay, let's get that out the way. Okay. See, that's why I live good. Now, and second, if not first, it's first. I'm blessed, right? God is good. I mean, I give all of my success and my ability, my thing to be able to do all this is because of God, all right, first and foremost. But if you are getting deported and you know you're on that list, right? First things first, man, you got to make sure that you are saving. Make sure you are preparing yourself. ຂາຍລົດບໍ່ ຂາຍ I mean, I know you need a car to travel and things like that, but have that stuff ready. Be prepared. ໄດ້ທ້ອນເງິນມ້ຽນເນາະ. ທ້ອນເງິນ. ຄັນຜູ້ໃດມີວຽກມີງານ ກໍເລີ່ມທ້ອນເທື່ອລະເລັກເທື່ອລະໜ້ອຍມ້ຽນເນາະ ເພາະວ່າບາດເຮົາມາລາວນີ້ it's gonna help a lot. Yep. And your 401(k), okay? I don't care what people say, right? I got here, I didn't get my 401(k) out till later. No hassle, no problem, no nothing. Do not, do not close out your bank account. Okay? Don't close out your bank account. Don't have. There's some things that I would like to say on this camera to give you guys tips, but I can't because they're watching, you know? But majority of the thing is, you don't have to close out your bank account. You don't have to take out your 401(k). I mean, for me, I didn't until I got here. Then I took it out and I put it in my bank here. And, you know, if you have plenty of money, and some of us don't, some of us do, but you have money, you can put money in the bank here and earn a little bit of interest, right? It's higher interest in America, and they don't tax you, right? They pay you. You can do a 3-year, a 1-year, a 2-year, 3-year, 4-year, 5-year, depend. The longer the year that you put in, the more interest you make. Now you can choose to take that interest out every month or a one lump sum for that year, every year, boom, you know. But when you come here, just know that the system here is very easy, but you do have to be prepared. Not everybody is prepared. Not everybody has money, and we get it, but we're willing to help, right? But some of us can only help so far, you know. But when you get here, just remember the jobs are not in America, right? In America, we can make 100, 150, 200, 300, 400, 500 dollars a day. ວຽກງານຢູ່ນີ້ເພິ່ນຊິບໍ່ຈ່າຍຄືຢູ່ອາເມລິກາ. ມີຢູ່ວຽກງານຫຼາຍຢູ່ລາວນີ້ນະ. ເຕັມ. But getting paid like, you know, American money is gonna be hard. Man, Joe, that looks good, bro. ຂອບໃຈເດີ. ວ້າວ ເບິ່ງຄືແຊບໆເລີຍ. Fish and chip. ຂອບໃຈເດີ. Dang, bro. ເອົາໄໝ? ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່. I'll share some with you. But just be prepared. Save your money. Like I was just saying, 401(k). If you want to take it out, take it out. You don't want to take it out, don't take it out. But if you do take it out, make sure you save it. Don't go spending it, things like that. If you have stuff that you be a minimalist, right? Minimize everything. Have your family be prepared. That's the biggest thing, man. ບາດເຂົ້າໄປອັນ ຂຶ້ນໄປ check in ຫັ້ນນະ ບໍ່ຕ້ອງເອົາຫຍັງໄປນຳ ໄປເດີ ບໍ່ຕ້ອງເອົາຂອງ ໄປໂຕ ໄປມີແຕ່ໃສ່ເສື້ອກັບໂສ້ງກັບ ໃສ່ອັນອຸ່ນໆເດ້ ໂອເຄ. ເປັນຫຍັງວ່າຈັ່ງຊັ້ນ? ເພາະວ່າຕ້ອງໄດ້ໃສ່ອຸ່ນໆ ບາດເຂົາເຈົ້າຈັບ ເຂົາເຈົ້າໃສ່ໃນອັນ ເຂົາໃສ່ໃນອັນ ຫ້ອງ ຫ້ອງມັນເຢັນ ມັນໜາວ ແລ້ວກໍບໍ່ມີຜ້າຫົ່ມ ບໍ່ມີຫຍັງອີກ ຢູ່ ICE facility ນະ ໂອເຄ. So ຕ້ອງໄດ້ໃສ່ແນວອຸ່ນ ເພາະວ່າບາດເຂົາກໍເປີດແອແຮງເດ້ you know, so ມັນກໍໜາວຢູ່ຫັ້ນ. Don't get me wrong, I love America, alright? I love America, is always gonna be my home and my country, you know, but Laos is my motherland, and I love this place too. But you know what's going on right now, ດຽວເປັນຫຍັງຢູ່ອັນອາເມລິກາ it's crazy chaos, man. You know, hopefully we can get that thing fixed and situated and get a lot of these guys that are back here home to their family where they belong. Some of them. Some of them don't want to go back. Yeah. ເພາະວ່າ you know, a lot of people come over here and they love it. Yeah. They like it. ເຂົາເຈົ້າມາແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍມັກ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າຫຼາຍຄົນກໍຄິດຢາກຢູ່ເລີຍ. ກະນີ້ສຳລັບແບບຄົນທີ່ມານີ້ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າມີ family ບໍ ມີລູກ ມີເມຍ ມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງຢູ່ອາເມລິການີ້ ຫຼາຍຄົນກໍຢາກກັບໄປຄືນເນາະ. Yep. ແບບມອກເວົ້າໄປເນາະ ເພິ່ນວ່າ ຄັນເຮົາຮູ້ວ່າເຮົາຊິໄດ້ຖືກສົ່ງມາ ເຮົາກໍຕ້ອງຕຽມມ້ຽນ ຢ່າງຂີ້ຮ້າຍເຮົາກໍຕ້ອງທ້ອນເງິນເນາະ. ສົມມຸດວ່າບາງຄົນເຮົາ ປັດຈຸບັນນີ້ຍັງເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ ເຮົາກໍທ້ອນເທື່ອລະເລັກເທື່ອລະໜ້ອຍເນາະ ເພາະວ່າບາດມາລາວນີ້ ມັນຊິສຳຄັນ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ຈ່າຍ. And ຕິດຕໍ່ try to get a hold of your family here, right? Try to get in contact with somebody here that's a family member or a long distance cousin, 'cause try to figure something out. Try to see if you got anybody here. If you do, it's gonna make the transition a lot easier. Because when you get sponsored out, you know what I mean? You're gonna need somebody to sponsor you out, or else you're gonna sit there and things like that. You know? But try to get a sponsor to get to sponsor you out, your family member, whatever, and stick to them. You know? But yeah, if you don't have a family here, have a cousins, have a family in America, reach out to a cousin, their cousin, somebody's cousin, knowing that you're gonna be here, and ask them if they're willing to sponsor you out and what it'd take to help you guys out. 'Cause, and you know what's great though? You have the opportunity to start your own business there, an entrepreneur. That's with that money saved. Look, you can open up a gas station and it'll pay for itself. It's pretty inexpensive to open, in my opinion, anyway. Inexpensive to me, might be expensive to somebody else, but it's less than 100 grand. But one thing about Laos, to open a business ມັນບໍ່ຍາກເທົ່າຢູ່ອາເມລິກາ. It's not hard like in America, you know, to do business. Oh, it's good. That's why ວິດີໂອນີ້ເຮົາກະນັ້ນຊື່ໆເນາະ ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມີແຕ່ອັນ FC ເພິ່ນກະຄອມເມັນເຂົ້າມາ you know ບາງຄົນກະຢາກຮູ້ວ່າເຮົາຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ສົມມຸດວ່າເຮົາຖືກສົ່ງໄປປະເທດລາວຫັ້ນນະ. ສຳລັບຄົນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາ ເພາະວ່າເຮົາກະເຫັນຫຼາຍຄົນທີ່ຖືກສົ່ງມາ ດຽວນີ້ຫຼາຍຄົນເຂົາເຈົ້າກະຕ້ອງໄດ້ອາໄສຄອບຄົວຢູ່ອາເມລິກາຝາກເງິນມາໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກະເຂົ້າໃຈຢູ່ ເພາະວ່າດຽວນີ້ you know, right now ເຮັດວຽກຢູ່ອາເມລິກາ ມັນບໍ່ແມ່ນທຳມະດາ you know, most people is like living from paycheck to paycheck. Yeah. ແຕ່ລະຄົນເຮັດວຽກຢູ່ອາເມລິກາຕ້ອງໄດ້ອາໄສເງິນແຕ່ລະທິດເບີກມາ ແລ້ວເຮົາກະເອົາໄປຈ່າຍບິວຈ່າຍຫຍັງ ແລ້ວກະເບິດໄປ you know. That's how I was living back then when I was in America, you know, living from paycheck to paycheck. ເຮົາກະ you know ເຂົ້າໃຈ you know ຫຼາຍຄົນຖືກສົ່ງມາລາວກະຕ້ອງໄດ້ອາໄສຄອບຄົວ. ວິດີໂອນີ້ກະ I hope, you know, that kinda explain a little bit for, you know, some people to understand ເນາະ. Yep. ສຳລັບບາງຄົນ you know, like ຄິດວ່າ ໂອ້ ຊິໄດ້ຖືກສົ່ງມາບໍ ກະໄດ້ຕຽມມ້ຽນລະເນາະ you know, something and it's gonna be helpful once you here. Yep. You know. ອັນນີ້ກະອະທິບາຍໃຫ້ເບິດທຸກຄົນເຂົ້າໃຈເນາະ. ອັນນີ້ລະ ເພາະວ່າຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໃຈຊື່ໆວ່າ ໂອ້ ຄົນມາລາວນີ້ແມ່ນໃຜກະຢູ່ດີກິນດີ ຢູ່ດີກິນດີ ຄັນເຈົ້າມີເງິນ. Yeah. That's why ກ່ອນເຮົາຊິມານີ້ ເຮົາກະຕ້ອງໄດ້ຕຽມມ້ຽນ ແພລນມ້ຽນເນາະ. ຄັນບໍ່ແພລນມ້ຽນນີ້ it's not gonna be like ຢູ່ດີກິນດີ you know ບໍ່ວ່າເຮົາຊິຢູ່ລັດໃດປະເທດໃດເນາະ. You gotta have money. Gotta have some money. Yeah. ຫາກແຕ່ວ່າຢູ່ລາວນີ້ yeah, I mean, your money goes a long way ຮູ້ບໍ່? $100 goes a long way. It does. Yeah. It does. ແບບເຮົາມາກິນມື້ນີ້ລະນີ້ ຢ່າງຂີ້ຮ້າຍກະບໍ່ຮອດ 200,000 ນີ້ເນາະ. $100 is one night's bar tab for eight people. I'm just kidding, man. Hello? ໂອເຄ ມື້ນີ້ພວກເຮົາສອງຄົນກະໄດ້ອອກມາກິນເຂົ້າເຊົ້າຢູ່ Hey, man. Hey, you paid for food already? Yeah. ຢູ່ຮ້ານອາຫານ Cafe Vanille ຢູ່ບ້ານອັນນ່າ ຫຍັງເນາະ ບ້ານຫຍັງເກາະເຮີ້ຍ? ບ້ານຫຍັງເກາະນີ້? ບ້ານໂພນສີນວນ. ໂອ້ ບ້ານໂພນສີນວນ. ອາຫານຂອງເພິ່ນ ໄປເຮົາ. ໂອເຄ ເອົາ ຈັ່ງໃດກະຂໍຂອບໃຈເບິດທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງວິດີໂອຂອງເຮົາ.